Argo, sa oled kogemustega mängumees täna kaasa ei teinud, vaatasid tribüüni pealt, mis ei puudu kodu oma meeskonnal sellest pronksi kohast? No ma ütleksin mõlema mängu kohta, et kui meil ei olnud seda emotsiooni, siis ma ei näinud seda täna ka. Et see, ma arvan, et me ei jää kindlasti mingi mängijate oskuste poolest nagu alla neist, aga seni kuni, ma ei tea, noored ja natuke vanad mehed ei õpi endast seda emotsiooni välja laskma, seni ongi raske selliste võistkondade vastu saada, kes tulevad emotsiooni vastu. No Kristjan, on Argo lõigus, kas emotsiooni oli vähe või oli teda paresegu? No, täna puudus emotsioon nagu totaalselt, et eile mingil määral me saime selle emotsiooni nagu kätte, võitlesime nagu ja ma arvan, et päris palju auru läks nagu eilse peale, et täna olime kuidagi tühjad, et ma ei tea, lätlased asjad nagu rohkem. Mis selle emotsiooni puuduse taga on? Võibolla ongi see nooruse värk, et meie noored võibolla ei ole valmis nagu emotsiooni näitama, et eestlased nagu me oleme tagasihoidlikud. Mida peale eilset mängu Aavo keel ütles riietus ruumis? Ei, ta ei olnud paha midagi nagu, et me võitasime, antsime nagu lahingu, TTÜ võibolla vääris, noh, võitu rohkem natuke, need asjad rohkem natuke, väga tollused midagi ei olnud ka. No ja nüüd edasi, hooaeg on otsas. Kus ta otsas on? Senka Viga on otsas, aga Eesti liiga mängud ju lähevad edasi, et eks me ühes finaalis tahaks ikka veel kaasa teha. Argo sind näeb selle hooajal ikka platsi peal. No vaatame, loodame, vaatame, jah, et arstid räägivad üht, ma tahan teist asja nagu loota, et loodetavasti olen tagasi ikka. Aitäh, Argo Meresaar, aitäh, Kristjan Õue.